tidak membatasi usia, domisili, dan tahun ijazah. Proses pembelajaran dengan sistem pendidikan terbuka dan jarak jauh dapat dilakukan kapanpun, dimanapun, dan dengan siapapun. Tidak terkendala ruang, waktu, dan tempat, dan dengan biaya relatif terjangkau. Universitas Terbuka memiliki lebih dari 40 program studi, jenjang diploma, sarjana, magister, dan doktor. Silakan kunjungi website kami www.padang.ud